Tere kõigile, et on siis käimas Findus server lühikoolitus koosneb ta vist 7. koolitusest midagi sellist on. Te tahate ilmselt seda ajaga kava paremini kui mina, aga me võime proovida, et jumal, neil on vale brauser lahti, et nii. Ja see õige brauser ei tööta sinna siia sisse, et tore peale. Nii. Neta.e ja jah, serverite lühikoolituse sari ja täna on meil siis Windows server 16. aprill järgmine esmaspäev peaks olema SQL server, siis tulema Servant server, Lync server, Exchange server, System Center ja Warefront. Nii et kõigile neile saab registreerida. Tundub, et saab küll registreeruda, sest 50 registreerunust, mis esimese päeva täis tõi kohale saabus tervet. Ja... Tämä on selle registreerunud ka 48 järgi. Noh, nägid, et tasub seda jälgida siis. Et... Ja kui täis saab, siis tasub tulla kohale ja istuda maha teha nägu, et selle registreerunud on. Nii. Enne ma küsisin ka, et kes kellegil on mingid ootused, nad ütlesid, et ootused ei ole, et olgu see siis ka kaadri sisse nüüd öeldud, eks ole. Ja küsimus oli selles, et kas te eelnesite, et te kuulete midagi Windows Server 8 ka või mitte? Jah. Üks oli jaatav vastus ülejäänud olid siks. Ei jaatav kuulda. Just. No, mis tähendab seda, et ma püüan sellest nii palju kõrvale viirida kui vähegi võimalik. Aga teadmiseks teile, kes istute siin klassis, teil on kasutada i5-et, kõigeelduste järgi vähemalt 4 virtuaalset tuuma ja 8 grammi, et kes teisel pool seina istuvad. Ja mis on iline jätta miinus on see, et teises klassis on 2 tuumalised E6400 ja 4 gigagrammi vist. Nii et sellest tulenevalt teeme me virtual lab. Teine asi, et ma ei valmistanud virtual lab ette lihtsalt põhjusel. Kui ma oleks need 3-4 virtual masinat, mis mul mõttes olid valmis teinud, siis see maht oleks tulnud koos installikatega kuhugi 30-40 gigakanti. Ja ma arvasin, et ühel klassi poolel saab ennem kõva kette ruum otsa ja seda ei jõu keegi nii laeline kupeerinud. Tänu sellele on meil ainult installikad. Kasutada installikad peaksid teile asuma sellises kataloogis nagu CGTAS. Lokalist C-kool on, siin on virtual machine'id, siin on serverite lühikursus ja need installikad, mis ma teile siis kaalele siin tuua, on Windows Server 7 Enterprise, Windows Server 8 Beta ja Windows 2008 R2 standard. Ja kuna ma kavatsen natuke lobiseda ka, mul on see kameti viga, siis mida me esiteks peaksime tegema on see, et me teeme natukene külmalt minekut. Esiteks võtame lahti Oracle VirtualBoxi. See on üks põhjus, miks ma väga virtukeid ette valmistada tahtan. Ma nimelt ei oli seda virtualiseerimisplatvormi. Mulle meeldib Hyper-V. Aga siinsetel masinatel on Windows 7 installitud, mis tähendab seda, et Hyper-V-t kasutada ei saa. Saab kasutada Microsofti pealt sellist iganet toodet nagu VirtualBC, mis ei võimalda 64-bitis platvormi virtualiseerida. Või saab siis kasutada selle VirtualBoxi. Ja me oleme sunnitud praegu istuma selle VirtualBoxi otsas. Nii et teeme siiralt läbi esimese käed küljes liigutamiseks. Avame selle VirtualBoxi, seda on kõige lihtsam teha. Windows 7 täpselt samamoodi nagu Windows 8. Vajutate Windowsi klahvi, kirjutate virtual. Ja praktiliselt esimene vastus, mis teile antakse, ongi see sama VirtualBox, kui teile on see paigaldatud. Kui te olete Windows 8 taga ja teile on oma arvuti ja te tahate seda Hyper-V-st teha, siis kirjutage Hyper ja te jõuate enam vähem samasse kohta, et te saate Hyper-V-managerega lahtida. Nii, aga peame seda tegema just sellepärast, et mul neid virtualmasid ei ole. Nii et, jätta siin on üks selline sinine nupp New, kui te ei näe, ma võin sisse kui tuumida. Nii, vajutate sinna peale. Ütlete Next. Nüüd te peate VirtualBoxile ütlema
et teil on tegemist Microsoft Windowsiga ja see on 2864 bitte. 2008 R2 siin nimelt ei ole. Ja 2864 bitte on hea valik. Ja kirjutame teile nimeks ka, et tema on meil Windows Server või Win Server 2008 R2. Nii. Next. No üldiselt on serveriga nii, et kui teil on vähegi mõistlik virtualiseerimisplatform riistvaraliselt võtta, siis ma eeldan, et sellel on tänasel päeval 8 GB RAM-i, kui te mängitate. Et kui te hangite endale uut arvutit, olge head inimesed. Vaadake esiteks, et tal oleks DDR3 RAM, see on vähe kiirem kui see DDR2. Vaadake, et tal oleks SSD ketas, see on kiirem kui see ketastega ketas. Maksab ka räme palju, aga see on seda väärt. Ja no 8 giga peaksid RAM-i olema. Veel parem kui seda oleks 16, aga 8 ma pole veel kuskil väga ette jääma. Normaalses olukorras ma kirjutaks siia lihtsalt 2048. Siis tunneb ennast Windows Server natukene paremini kui praegu, kui ma kirjutan siia 1024. Kes nüüd on siin klassi pooles, võivad julgelt sinna kirjutada 2048, sest teil on 8 gram. Kuna teisel pool seinu peaks olema 4. Onne. Ei tule seda häält taevast, järelikult nad ei kuule meid enam. Aga et jäägu see giga mulle ka siin, et mul oleks siis ka sama. Jah, 4 grammi on. Just, et te peate siis kirjutama kindlasti 1024, ma olen teiega mõnevõrra solidaarne. Nüüd järgmine pilt, mis meil avaneb, on see, et tuleb teha kõvaketas. Ja siit tuleks valida kindlasti see, et kasuta... Mitte... Loll, nii. Siit tuleks valida kindlasti see, et loo uus, just. Ja kui te loote uue, siis küsitakse teie käest, mis versioonist te seda tahate. Kuna eeldatavasti me kasutame seda täna õhtu jooksul, siis paksu vahet ei ole. Võib see VDI olla, mis on VirtualBoxi enda oma. Kui te tahate kõige universaalsemad, siis tõkke VHD seda toetavad enamus virtualiseerimisplatvorma. Nii. Dünaamiliselt nii-öelda hõivatav on siis see valik, et kui ma võtan fixed size, siis ühel juhul tehaks mulle plärts täpselt nii suur fail, kui ma oma kõvakettest loon siia. Teisel juhul tehakse mulle siis dünaamiliselt kasvav, see fail on nii suur, kui parajasti palju on andmeid mul seal ketta seis. Anne. Ja meie võtame praegu selle dünaamiliselt kasvava ja üldiselt soovitakse seda labori tingimustel kasutada ka. Nüüd meie käest küsitakse, kui suur see võiks olla. Noh, praegu ta pakub 20 kiksi. No olgem ausalt, seal teisel pool seina ei ole nii palju kui vabaruumine. Et sellest praegu piisab. Loome selle õnnetu virtuke ära. Loome selle virtuke ära. Mul täitsa õnnestus luua. Kuidas teil läks? Õnnestus. Nüüd ennem kui me läheme edasi, võtame siit selle kinna selline tore omasratas ka, mille alla on settings kirjutatud. Pajutame korraks sinna peale, teeme mõned kohitsused sellel süsteemile juurde. Esiteks, mida me tahame näppida, on storage. Ja storage all on üks selline tore plaat, mille külge on praegu kirjutatud empty. Nõus. Et selle emptyga me ei ole väga rahul. Võtame ja vajutame siia selle plaadi peale ja ütleme, et me tahame valida endale CD, DVD, disk faili. Ja lähme siia virtual machineide kataloogi, võtame serverite lühikursuse ja valime siit server 2008 R2 standard enterprise ja nii edasi ISO. See ISO võiks olema tegelikult suhteliselt vabalt kätte saada vähemalt neil, kes käivad koolis, mis on ühinenud Dream, Spark, Premium või siis endis MSNA programmiga. Nii, ja kui see on ära valitud, siis teeme veel ühe lühiku. Lähme korraks networki valikusse. Ja siin on teine NOT, mis tähendab seda, et võetakse meie selle päris arvuti põrguühendus ja natitakse see siis meile virtuka jaoks, mis on päris hea variant, mis võiks nagu olla, eks ole. No teeme nii, et meil oleks ilus, jätame selle NOT-e siia alles. Aga oleme ahned, küsime endale teise adapter veel. Ja selle teise adapter püstame sellisesse võrku, mille nimi on Internal Network ja mis on siis sisevõrk virtual masinate jaoks. Tahtsab küsida midagi? Mina? Jah,
korraks oli käsi püsti. Tahtsin küsida, kas see oli Enterprise? Mind see virtuaal siin. Enterprise? Sa mõtled? See, mis siia läheb siis. Kõik me näeme kohe, et see installikus on kõigile versioonidele ka meie ühine. Seal on standard, seal on Enterprise, seal on data center. Ja paneme Enterprise praegu, et meil oleks kõige parem tunne enne, kes tahab veel paremat tunnet, võib data center võtta. Paksu vahet siin ei ole väga, nii. Mis ei? Cool. Yes, see on nüüd küll meeldiv teada, mitte midagi ütleb. Peagi nagu Microsofti oma, aga rohkele. Ta ütleb, et selline asja on olemas. Ole hea, oli enda masinale mõni teine nii. Tänks oli jõudnud praegu kõige parem. No, pane sellise pin, mis... Pane hea näitud kohta siia lähtu just. 2864 mitte. Miks sa vilistad? Nii. Ja naamine kasva puha värk järgi. Just. Ja nüüd sa pead need kaks liigutust ka tegema. Start selle panema isa külge ja panema talle teise võrgutappi juurde, mille see on internal network, eks ole. Nii et see peaks praegu olema päris hea pilt, mis siin tekis. Nii, okei. Okay. Ja nüüd me saame selle masina käima panna. Okei, okay. Päriselt nüüd ma võin rääkida päris keerulise teooria, mida siin kõike teha tuleb. Olge ma ausalt, igasugune Windows install on 7 next ja enne. Siin ei ole nagu midagi keerulist, suurt midagi valesti ei saa panna, kui panete valesti, siis enamus ajast on võimalik ära parandada. See on kõige lollim viis, kuidas seda teha ja seda enamusti läbedest tehakse, eks ole. Nii et siin ma väga pikalt ei peatud. Loomulikult, kes on varem käinud mõnel Linux-süsteemide kursusel, see teab, et kui Shift-F10 vajutada, siis te saate ettele endale konsooli akna, kus te saate teha mida iganest te parajasti pähe tuleb, mis on vajalik, eks ole. Saate ka mitte vajaliku asja teha, aga see pole väga tähtis. Kõige tähtsam asja on see, et te võite ketta partitsioneerida, kuidas iganest soovite. Ja enamast te tahate seda teha. Aga täna on meil meeldiv viis, me oleme labor, mis tähendab seda, et nii, kuidas me siit välja saame pärast, noh, pärast kõputame siis, nii. Ja mis võiks valida? Keel, millest te paigaldate selle asja, võiks alati inglise keeleks jääda. Ise kui teile on eesti keelne versioon, on vast päriselt ei taha endale eesti keelset serverit. Samas, minu selline kiits on see, et mulle meeldib, kui et regiooni seaded oleksid eesti keele peale, mu nädala algalt esaspäevast, ameeriklaste algalt on mingil imelikul põhjusel pühapäevast, eks ole. Ja ta ütleks nii igases eesti keeleks, kui ta parasti oskab, mis ta päevade nimedest arvab, et ta paneks sinna kohta, kus kogu üle on normaalne maailm, paneb punkti, paneks tema koma, eks ole, sest eestlased on mingil hetkel niimoodi otsustanud. Ja enamasti kasutama ka eesti keele klaviatuuri, kes soovib, võib seda loomulikult teistmoodi teha. Nüüd tuleks vajutada install novnoppu. Jällegi, kes on varem opsüsteemidega kokku puutunud, see või Microsofti opsüsteemidega vähemalt kokku puutunud, see võiks teada, et nii ja nüüd andis mul zoomit otsa teha. Cool. Et siin on repair computer olemas. Siin kohal. Et kui teie serveriga on midagi pahasti, siis te saate seal parendada. Te enamasti ei taha seda teha. Nii, install now. Kuhu? Jah, see pole üldse nii lõbus see. See juba näeks välja nii, nagu ma oleks prof. Okei, nüüd on üks küsimus, mida pean paraku ära selgitama ette, enne kui ma selle slaidi pealt ülesti rääkima hakkan. Te saate valida, mis iganes versioonide parajasti soovistab. Ja päriselt see töötab, keegi teie käest väga palju raha ei küsi, tõsi küll ta töötab. No, 4x30 päeva. Ei ole. Noh, teilt 6x30 päeva saab pakkuda. Igal juhul te saad 180 päeva seda proovida, see ei ole legaalne tegevus. Kui te tahate legaalselt seda teha, siis te tõmbate Microsoft webist PKD, mis on vastava asja jaoks seadistatud. Näitate ära, see
Ma natuke proovin tegema, see ei ole tegelikult väga legaalne vastupidi, et enam läbinud arvama selle, siis kardiikkaardi numbrit kohe keegi küsi, eks ole. Aga valida on teil standard versiooni, enterprise versiooni, data center versiooni vahel ja web serveri versiooni vahel. Kuidas nendel vahet teha? Kõige lihtsam viis on see, et kui te saate valida ainult easy rolli, siis te olete siit veebi paigaldanud. Et kui te ei näe rolli tal rohkem viise kui ease, siis teil on vale versioon. Te saate siit valida ainult selle versiooni, mille eest te olete maksunud. No, ma võin öelda, et standard versioon maksab kuskil 10 000 ligi. Enterprise versioon maksab kuskil 20 000 ligi. Data center maksab natukene rohkem per protsessor. Kroonides. Jah, kroonides. Jah, minu iga. No, laias laastus umbes need 1000 eurot. On nii, 1500 eurot. Selle veebiversiooni saate te kätte mingisuguse mõnesaja euroga. Et see on peaaegu tasut. See on per füüsiline protsessor. Kusjuures standardil ja enterprise'il loetakse see sõltumata protsessorite arvust ühe litsentsi koopia hinnas. Data centri puhul loetakse see per füüsiline prose. Et data center tundub olevat nii odav, et ennalt seda võikski osta. Kuni sa selle protsessorite kiiksuselt välja loed, eks ole. Enamus kohtades, kus sa tahad seda kasutada, on kasulikum kasutada midagi muud, aga seda tasub hästi hoolega arvutada. Seda lihtsalt ette ruutuvalt. Plus teine asi, te saate igal sellel versioonil valida full installation ja server core installationi. Ma pean kurrastama, litsentsi versioonis ei ole vahet. Maksad ikka sama palju. Core installation versioonis jäetakse teile panemata graafiline kasutajaliides. Seda hiljem ei ole võimalik muuta, te peate selle alguses ära otsustama. Tahate te graafilise kasutajaliidesega või tahate te ilma? Mis pull sellega on, selle ma räägin teile hiljem ära. Aga me võiksime praegu valida enterprise, full installation. Ainuke arkitektuur, mida kasutada võimalik on, on X64, jah. Küsimus on, mis on selle standardi ja enterprise vahe? Jah, me saame seda näha, mis nende kahe vahe on. Et peale seda klasterdamist? Ega paksu vahet ei olegi, see failover klaster on... Ikka on või? On küll, jah. Sa ei saa mõningaid trolle veel. Kas see üks roll võis olla näiteks... Siis standardis saab... Ei, vastupidi. Enterprise'is on mõned rollid, mida sul standardis ei ole. Aga näiteks millised? Kas on üks näiteks, on Cert Authority... Praegu ma võin puterdada, see on täiesti veebist vaadatav. Et seal on üksikud rollide vahel. On vastus, mis ma tahan täna anda. Ainult rolli? Jah. Roll plus see, et standardit sa ei saa panna failover klastrisse. Sa tead seda, eks ole. Aga sellepärast mulle meeldib näiteid teha enterprise peal, sest seal on kõik nagu osutatav. Nii, okei. Pärast seda peate te läbi lugema ja oma juristiga konsulteerima selle juriidilise teksti osas, mis siia teile näidatakse. See on nimelt lõppkasutaja litsents. Kaasab kõigi Microsofti toodetega, ütleb hästi lihtsalt asja. Et Microsoft vastutab ainult selle litsentsi hinnat ulatuses mitte rohkem. Ja ülejäänud, siis kõigi sa olete teie süüdi. Nii, siis teile antakse valida kas upgrade või custom. Kes ei ole veel minu ühelgi kvalitusel käinud, teadki, et seda ülemist noppa ei vajutata mitte kunagi. Selles suhtes, et kui te tulete mingi küsimusega, mis algab sõnadega, ma tegin upgrade'i. Ma ütlesin. Siis on koht, kus te saate ketas partitsioneerida, juhul kui teil on tegelikult in real life. On teil serveris loodatavasti mingisugune väga fancy RAID-i controller, mida Microsoft ei ole suutnud oma Windowsi pakki panna, siis aitab teid see upload driver, te saate mälupulgalt näiteks driveri vahetada, valida. Kus juures omavahel öeldus, kui selline olukord on, siis reaalelus ma soovitaksin selle driveri kopeerida selline X-kettele, mis on praegu teie mälus tehtud väikene kõvaketes. Siis selle mäluseadme ära võtta ja siis selle driveri tegelikult loadida. Vastasel juhul te saate
60% installeerimise juhtudest ühe vea keset installi, mis algab sõnadega, ma leidnud C-ketast. Sest keegi ahvutis C-ketta ära ja C-ketas oli juhtumise see mälupult, mille pealt võeti minul driver. Anni, nii see on esimene nipp. Kus seda sinna kopida saab? Mis võtad selle load driveri. Aa. Tegelikult valetan, see Shift F10 on tegelikult kõige parem viis selleks. Aga mõtlesin, ma ei salli seda virtualiseerimiskeskkonda, see ei taha üldse töötada nii, nagu ma seda tahaksin. Teine variant on see, et sa püüad hakkama saada selle aknaga. See on ka ideeliselt võimalik, et sa leiad selle driveri, teed siit copy ja paste ja siis võtad kette küljest ära ja loodi teegi driveri. Aga seda ma teeksin ausalt öeldes käsurijalt. Et kui käsurida ei armasta, siis ma võin saladuskatkule öelda, et siis Windows server ei ole. Aha, ja nüüd ma tegin liigutuse, mida ei tohi teha, sellepärast, et ma sattusin selle koha peale, kus ma saan jällegi vajutada install now nuppu, aga see selleks. Ehk sellised trikid on olnud elus kasulikud. Et natuke võiks teada, kuidas see Windows töötab. Päriselt, sa teedki minu hiirega nii, okei. Ma oskan ilma hiireta seda ka kasutada. Nii. No, ma ütlesin siit. Ja põhimõtteliselt siin annab teha driviga veel igasuguseid lolluseid. Seda saab lahti ka, kui vajutada alt A-d. Just siis tuleb see advanced menu lahti. Ja te saate refreshida ketteid, kui te olete teinud konsooli aknes mingisugused muudatused, mis otseselt graafilises kasutajaliidesesse ei vajuta, siis see refresh nupp on juba abiks. Esialgu tundub nõme, et miks Redmondi poiselt selle sinna on pannud, aga seal on oma mõte täitsa. Te saate ise partitsioneerida oma ketas, kuidas te tahate. Aga üldiselt teie valikutest kiputakse üle sõitma, sellepärast, et ta tahab teha nii, et see ketas oleks valmis bitlockeri tulekuks. Igal juhul, kui te ei tea, mida te teete, siis on jube hea vajutada next, siis ta teeb kõik ise ära. Nii nagu temale on kombeks, eeldus on see, et te ei taha seda masinat kunagi kloonida ega midagi sellist. Ja nüüd hakkas see install peale, see võtab nagu Windowsi puhul ikka paarkümmend minti aega. Nüüd juba võiks minna peale kui slaidi juurde. Aga kuna vähemalt üks mees ütles, et ta tahaks server 8 ka midagi kuulda, siis me võime teha vaja loomkatse. Ja see loomkatse seisneb selles, et ma ei ole virtualbox kunagi püüdud 8 panna. See võib lõppeda arvasti. No ma teen teise virtualmasina veel, see on üks virtualiseerimise häid asja, et saab uuesti nii nuppu vajutada. Kirjutan sellele nimeks Windows server... Kuidas selle kiires? Right control. Parem kolme kontrolli. Aitab teid aknast välja. Kui siures minul see mingil põhjusel töötas kohe ise. Nii, võtan uuesti Windows ja võtan siit uuesti see 2864 bitti. Panen masine nimelt lihtsalt Windows Server 8. Ütlen next. Annan talle jälle jala värisedes 1024, ütlen jällegi, et kellel tegelikult on 8 giga rammi kasetada. Jumal küll kasetage seda. Antke talle 2, eks ole, ta tunneb ennast parem. Nii. Loome jälle uue kõvaketta. Nii. Kas selle Windowsi valikust midagi sõltub siit? Sõltub küll, jah. See sõltub nii palju, et kui sa sealt midagi valet valid, siis kui sa ei ole 64-bitine masin, siis saad lihtsalt peksa. Sulle öeldakse, et su riistvara pole piisav. Ja kui sa valid sinna mõne muu vale opsüsteemi, mis on 64-bitine, siis annab su virtuaalses boxis Windows varem William sinise ekraani. Ära tee seda. Aga praegu peaksin ideaal olema. 2008 Windows Server 2864-bitte on see, mis on VirtualBoxi omapere. See on üldiselt ka VirtualBoxi omapere, sest ta natukene muudab neid seadmed, mis sul masina küljes on. Sõltuvalt sellest, mis opsüsteemi sa valid. Nüüd Hyper-V-il teil põhimõtteliselt ei olegi sellist valikut. Seal te selle valikuga väga ei pea endama. Nii. Ja loome jälle selle masina ära. Oli see lühike jutt. Ja nüüd valime siit settings. Ja see valik oli väga hea, aga storage koha peal on meil all üks empty. Ja selle empty saab ära ravida nii, et me ütleme, et me valime midagi. Ja me valime selle Windows Server 8 beta X64 siit.
Nüüd on ainukene asi, mis on veel muutmata, on võrk. Tõstame tema sinna internal networki samamoodi. Ja ütleme siit okei. Ei. Me tema paneme ainult otsapidi sinna internal võrku. Nii et kohe, kui ma saan natukene joonistada, võtame arenenud graafika vahendasid. No, see masin on nüüd paralelt umbes, et seda ei teeks. Nii. Siis meie võrk näeb välja midagi sellist, et meil on siin kuskil lai internet, on ju. Anni. Siis on meil siin vahel üks Windows serveri box, mis ühtepidi on laias internetis. See oli internet. Okei, paneme enni ka, siis paneme muud enni. Ja teistpidi on ta meie turvalise sisevõrgu küljas, eks ole. See on meil siis 2008R2. Ja siis meil on olemas üks teine boks. Ma tean, et siit sai kunagi boks ja joonistada. Aga okei, see on liigne luksus selle arutajaks. Nii, okei. Ja siis meil on üks Windows serveri kast, mis istub otsapidi meie võrgus. Ja me tegelikult paneme siia veel ühe Windows 7 boksi ka hiljem, kui meil aega on. Anne. Ja me teeme sellise lihtsa asja. Küsimus. See oli sisevõrk sinne. Mul on väike probleem. Ma ei saa ikka kätte siit sellest. Parem kontrol. Jah, ei saa ikka. Alt kontrol delete. Töötas, jah? Vaatan kohe. Mis mõttes? Ei ole internet. Oota. Mees ei saa kahte asja teha korra. See on naiste rõõm räägiteks. Ma kirjutan selle sisevõrk siia ära. Nii, siis on meil see joonis olemas. Mis moodi? Siin sellest on. Ei tule. Kiirelt nõme andamast. Kõik need muudu pulle on käetavad, aga Windowsi siirdi lihtsalt ei. Ja päriselt. Ma võin sulle öelda ühte asja. Sul on täiesti õigus. Sa ei saagi siit kiirt välja. See suht lahe. Jah. Või see hiir. Hiire lõksus. Ei. Kus üles näed ei jõuta? Mingi driver. Näed, see hiir ei ole isegi siin liigutatav. See on nüüd asi, mida nimetatakse heaks õnneks. Jah, aga siin seest ta liigub just. Jah, seal seest töötab ja ta ei tule sealt välja. Ja right control peaks ta sealt välja aitama ja ta ei aita välja. Ma ei saa enam sinna sisse ka just. Ja ei sinna täitsa saad sisse. Kui me nüüd capture vajutame, siis ta äkki on nõus sellega. Ja nüüd ta paneb selle kursori sinna, aga ta ei liigata seda lihtsalt. Sul iilet vedas, ma peaks ütlema. Sest aitab see, kui sellele masinale restart teha, aga siis sa saad oma virtukeid uuesti tegema hakata. See on nagu hea uudis. Kuulge, mul on teile hea meel esitleda. Te ilmselt peate paljud esimest korda. Windows Server 8 beta installi on. See on hästi paljud eest moodi. Siit tuleb valida endiselt eesti keel. Nii, next. Siis te näete, et see install now nupp on läinud täiesti teistsuguseks. Kus juures siin oli veel üks kiri Windows Server 2008R2. Siin on läinud nüüd RPR-skiri. Ja seda install now saab onneks veel vajutada. Noh, endiselt, ka siin versioonis. Nüüd ta läheb iilik kaua käima, sest meil teine masin praegu installib. Tausta oleks saanud. Aga ma võin teile selles kõtta öelda, et noh... Mis on nüüd põnev on see, et selle konkreetse beta installika pealt saate ta ainult datacenter panida, sest datacenter on nest kätte saadavates versioonides kõige võidlame siit. Ja siin on server core installation ja siin on server kui midagi sellist. Mis tähendab seda, et neid versioon ei ole teil lihtsalt sellepärast, et see ei ole lõpptoodatele jagatakse kõige võimsamalt toodat, öeldakse, et kasuta seda, kui tahab proovida.
pärast maksa selle eest, mille eest jaksad makstaks. Mis on nüüd erisus? On see, et tegelikult ei ole vahet, kumma te valite. Selle pärast, et kui on edaspidi üks feature, mida annab sisse välja lülitada. Kõige suurem erinevus 2008 R2. Kui 2008 R2 ma tegin alguses ära valiku, kas mul on core või tavaline paigaldis, siis 2008 ma võin valida alguses ära. Ja loomulikult mina vahandanud Windowsi kasutajana valin selle kuiga versiooni, aga samas me hiljem näeme, et seda on võimalik täitsa over sisse välja lülitada. Ma esialgu panen graafilise kasutajaliidesega ja ühel päeval avastan, et aga ma saan ilma selle hakkama. Ma võin selle feature üldsest küljest ära keerata kogu muusik. No olgem nüüd aus, et valin siit jällegi seda custom, seda ülemistoppa ei vajutata, kui kellegile veel meelde ei jäänud. Ja siit valin next. Kogu kette partitsioneerimine tehakse minu eest ära, hakkab Windowsi paigaldus, nagu Windowsi paigaldus ikkagi. Kui olete varem Windows 7 näiteks näppinud, siis mitte mingisugust erisust ei ole. Kas siia maani on tekkinud kellegil mõni küsimus? Ma loodan, et kõik said hakkama sellega, mida tuli teha. Räägin nüüd vana ja ulunud slaidi pärast seda juttu. Selles suhtes, et Windows Server hetkel kätte saadavad tooted, mis on nii-öelda productionis, on Windows Server 2008, Windows Server 2008 R2. Kõige olulisemad asjad, nad mõlemad baseeruvad ühe kliendi tootel, kui nad on kliendi tootega paaris käivad asjad. Windows Server 2008 R2 käib paaris sellise tootega nagu Windows Vista SP1. Oluline rõhk SP1, Service Pack 1. On siis Windows Server 2008 nii-öelda sama toote perekond. Ja tõsi küll, isegi edaspidised Service Packid nalatas Service Pack 2, siis on ühised. Server 2008 R2 või Server 2008 ja Windows Vista. Nüüd Windows Server 2008 R2 ehk Release 2 ütleb siis ausalt ära, et tegemist on 2008 serveri mõningate vigade parandusega ja käib ta paaris siis sellise kliendi tootega nagu Windows Server 7, mis on mõningane vigade parandus Windows Vista pealt. Ärge nüüd laske illusioon endal tekitada. Vistast ei ole asja kaugel. Plus on olemas suurepärane ports erinevaid Windowsi tooted, mis kannavad endiselt nimetus Windows Server. Üks selliseid tooteid on näiteks Windows Hyper-V server, praegu seal hetkel siis R2 versioonis ka. Mis on tasuta toode? Mida iga üks võib tasuta alla tõrida. Ainukene suur vahemus on Hyper-V serveril ja Hyper-V R2 serveril on see, et Hyper-V originaalne server anti teile koos graafilise kasutajaliidesega, seal on ainult üks roll Hyper-V-da sisse seal ülitada, siis R2 Hyper-V server on kättesaadav ainult Core Editionis või Core Installation võimalusega, mis tähendab seda, et te peate selle musta aknaga kuidagi hakkama saama, te peab olema mingisugune kliente või mille seda olla. Siis on olemas Home server, mille kõige uuem versioon on 2011, baseerub samamoodi R2. Tegelikult täpsemalt baseerub küll SPS 2011, mis siis omakorda baseerub 2008 R2, aga on hästi tore server. Ainukese piiranguga, et te saate siis põhimõtteliselt kuni 20 klienti seal taga kasutada ja rohkem lihtsalt ei võimaldata. Aga ta oskab enamust rikke, mida oskab tegelikult 2008, ainukene asja on, et see tohi visadest mitte kunagi mööda minna, vastasel juhul ta läheb katki. Nii et ja täiendavate rollide paigaldamine on täiesti ebaseaduslik. Storage server. Kes ei ole näppinud, ma soovitaks soojalt seda teha. Storage server on omaette tore server versioon, baseerub ta siis ka praegu R2 peal. Ta on mõeldud selle jaoks teha iiskasi ja peamiselt iiskasi serverit ikkagi. Et te saate endale serveri, kus on väme palju kette, seal on OM-ina tavaliselt üks lintsents peale pandud, sellisel on storage server. Ja te saate seal pealt teha siis olemas oleva kette pealt selliseid pointse võtta sealt välja, need siis ka iiskasiga või siis Windowsi enda seerimisviisidega seda välja jagada.
Ja siis on olemas veel üks meie regioonis hästi tore toode, mis on Windows Server 2008R2 Foundation, maksab ka mõnisada eurot. On täis funksionaalne. 2008, selle vahega, et kui te kasutate Windowsi serveri toodet, näiteks seda Windows Server 2008R2, siis nagu mõtlesin, need hinna suurisärgud on sellised 1500 euro ja edasi, mis on isenesest mis nagu kopsakas hinna number, eks ole? Anne. Arvestas seda, et on täitsa konkureerivaid tooted, mis on tasuta ja töötavad väiksema ristvara nõudmise peal, nagu ma kuulnud olen. Huvitaval kombel ettevõtted maksavad selle Windows serveri eest. Ja see pole veel kõik. Iga jumala kliendi eest, mis ühendub selle serveriga, tuleb lisaks osta selline asi nagu käll, mis on Client Access License. No, mis ei maksa küll väga palju, see on tükkab mõnikümmend eurot, aga noh, kuulge, iga jumala kliendi pealt. Ja käll on kahte sorti, siis on userite källid ja on seadme källid. Mõlemad saab siis hankida. Mõned källid antakse tegelikult paikimise kaasa, näiteks easy serveri kasutamiseks on seal tatus ainult källe, nii et ei ole päris nii, et kui mul on baby server, mida külestab 10 000 klienti, et ma siis peaks 10 000 källi juurde ostama. Aga teadmiseks siis teile, et reilina tuleb serveri tootele lisaks hankida veel need client access källid, mis on siis userite või seadmete põhised. Nüüd, miks ma sellest räägin? Foundationil ei pea seda tegema. Te saate 15 källi, jõltike tõelest täiesti tasut. Aga teil pole võimalik källi juurdest. Te maksate mõnised euri, saate oma toote kätte, kuni 15 klienti tehke mida taata. Teil on täis funksionaale Windows Server. Seda ei ole võimalik upgradeida, selle källe ei ole võimalik juurde osta. See on toode, millel on selgelt olemas toote tsükkel, ta sureb ära ühele. SPS, small business. Server on meie regioonis veel parem server. Jälle küsin seda foundationi kohta, kas on ta kuidagi näiteks enterprise'iga võrrelda peale seda kallide ja asja? Et sa tahaksid panna 15 källiga serverit klastrisse? Või see on nagu rohkem nagu standard? No ütleme nii, et ta on põhimõtteliselt standard toode, millel on lukustatud kallide arv, eks ole. No nii on teda kõige mõistlikum võtta, eks ole. Seal tootespekkides ja kui sa vaatad enda hommikud, kus me rääkisime Windows serveritest, seal on väga täpselt need spekid välja toodud, eks ole, ja toote lähtnud samamoodi. Aga jah, ta pigem on võrreldav selle standard toote, kus toimub ausalt 15 klendiga, sa ei taha oma PKI-d paigaldada, sul ei ole vaja seda serverit klasterida päeks. Anni, tee korralikult backup ja see teenustase reeglina on siis juba selline või mine kallima loota peale. Sama asi, sisuliselt SPS. SPS on jumalik toode. Kõige uuemas versioonis, siis 2011 katatakse teda kahes tasemel. Üks on essential, teine on standard äkki. Kus juures nende kahe erinevus on ka selles, et essentialil ei ole källe. Sa ei vaja källe. Sa ostadki oma karvide oote ja kuni 25 klienti. Pane ilma källideta, sa saad serveri plus ühtest teel, ühtest vähem. Sul on visarite põhine haldamissüsteem, see näeb välja märksa teissugusem kui see tavaline server. Ja elu on lill, kuni sa sellest 25 üle ei osta. Põhimõtteliselt, kui sa tahad küsida, mis asja on SPS Essentials, siis see on home server, millel sa saad kasutada Active Directory. Jumalik enamik Eesti ettevõtete jaoks. Jumalik toode. Noh, pole seda üles leidnud. Sellepärast, et olge mausad. Meie teenusepakkujad on reeglina huvitatud hästi suurest litsentsikogusest ja selle maha parseldamisest. Ja nad ei salli SPS-i sellepärast, et SPS-i peab oskama hallata läbi visarde. Kui sa selle ilma visardeta midagi teed, siis ta läheb katki ja see ongi niimoodi maailma. Ja siis on olemas standard toode, kus siis saab osta källe kuni 75 tükki. Ja seal peaks sulle tänasel päeval ka siis kaasa antama veel Exchange'i väike versioon ja sa saad juurde osta sinna SQL serveri ja noh, elu on nagu lill põhimõtteliselt. Et ta on selline toodete points, mitte ainult server. Kas need on nagu 25 tükki näiteks?
võetud nüüd masina peal, kui korraga saab olla 25 ja siis homme saab olla... Ja tegelikult loetakse kontode peal, mis tähendab seda, et samamoodi loetakse foundationit ka kontode pealt. Mis teist kontatega on muud? Aga ütleme, kui seal masinas on üle masina taga näiteks kolm inimest lahendust. Vaat need on need kohad, kus mõtleks, et pigem ära ja endi võtta standard foundation. Foundationi korral mul on 15 palli oli jah, et aga kui ma kasutan ütleme easy, ka siis on kuidagi piiratud, et klientide connectionite arv ei ole. Ma võin teda nagu veebiserverina nagu kasutada. Ma arvasin, et olete kõik selle ettekand ära vaatanud. See on see põhjus, miks ma meel ei tuletanud, sest ma ütlen igapäevas, et me tegelen toodate müügiga. Ma lihtsalt tutvustan neid ja hoian asi, millest ma ei armasta rääkida jällegi, on nende toodete litsentsi hinnad, sellepärast, et need on vastikult suured ja siis enamus inimesi ehmatab ära. Aga väga lihtne, ma võin minna microsoft.com ja meil oli foundationis küsimus, eks ole. Produktid ja me leiame siit üles serveri, peab olema. All server product. Nii. Ja kui me räägime nüüd sellest 2008-st, siis foundation võiks välja tulla. Ära ütle, et ta ei tule siit pealt välja. Products. Ära ütle, et sa ei taha siit välja tulla. See peab tulema siit välja. Vaatame 2008 täpsemalt. Ja vaatame editioneid. Selle foundationi litsenseerimiskeem ei olnud kõige lihtsam, ma võin öelda. Sest seal oli küsimus, mis isegi mulle ei tõhku. Aga... Nii. Ja kui me vaatame... kas see oli see koht, kus oli vastik seda infot kindlasti teha? No ei. I want to... Väga hea. Foundation. Nii. Vaata, siin on nüüd öeldud nii kaval, et foundationil saab olla esiteks üks protsessor, 80 grammi. No nii. Klastrites ta ei saa olla. Tal on 50... sellist 50 ühendust võimaldab ta teha, kui ta töötab sul võrgulüüsine, eks ole. 10 nappi annab ta välja, mis tähendab seda, et 10 üheaksed võrguühendust enda sisse lubab ta, eks ole. Ja 50 terminal serveri connectionit oli. Niimoodi olid nad siin öelnud, mustvalgelt, eks ole. Noh, kui me vaatame standard serveril sama asja, eks ole RAM-i piirangud 32 giga, neid RAS-i ligipääse lubatakse sul 250 network access connectionit ja terminal connectionit 250, eks ole. Enterprise'il samas augus enamus on unlimited, eks ole. Välja arvutad RAM, mis siin koha peal on 2 terabaiti, mis on, noh, probleem mõningal määral, eks ole. Et see oleks selline vastus. Ja kui me SPS-il sama asja vaatame, siis ausõna, ma võin minna veebist võtta SPS ja ma leian need vastused ka samamoodi. Et ma julgustan teid nagu proovima seda veebi kasutamist. See on juba asjal. Ja siis on olemas ka APC-server, mis põhimõtteliselt on mõeldud siis selliste suurte klastrite jaoks, kus on eriti võimsed arvutid. Tõsi küll, top 500 ei ole väga palju neid, mis kasutaksid Microsofti APC-serverit, aga ta on mõeldud selliste väga suurte klastrite jaoks superarvutite ehitamiseks selge. Nii. Jah, sellest virtualiseerimisplatvormist rõhutaks veel seda, et ta on tasuta, eks ole.
ja Hyper-V serverid, kui sa enne küsisid Foundationi kohta analoogi, siis Hyper-V serveri analoog on väga lihtne. See on tasuta Enterprise. Ühe rolliga Enterprise. Hyper-V serveris sa saad ehitada file over clusterit. Väga paljud asjad on Enterprise'iga hästi sarnased. Nii. Kas selle jura kohta, mis ma nüüd just rääkisin, on teil küsimus? Nii. On küsimusi? Ei ole. Ma jooksin õige slaidi nüüd. Nüüd. Ma tean, et meil on vahepeal planeeritud mingisugune pitsa ja tõtsi pausse, mis on pärast seitset mingi laarne. Kas meile siis karitakse? Kas on praegu väga igav olnud või on see olnud vajalik sisse juhatus? On vajalik. Okay. Vähemalt üks oli vastus, mis ütles, et on väga vajalik. Okei. Sellest servist endast. Windows või Windows. Kõik teelte samamoodi. Kuni praegu sajani on olemas start, lõpp, nootage seda, see kaob kohe ära. Kuni nüüd sajani on olemas start, nüüd nootage seda, see kaob kohe ära. Noh, ja need on need. Ta Windows, ta käitub nagu Windows, ta on seadistatav nagu Windows. Mõningad trikid on seal juures. Ja tuleb öelda, et server versioon on suudatud nagu ajast aega teha stabiilsem, kui on olnud kliendi versioon. Et kui on olnud kiire, siis pigem on kliendi versioon enne välja antud ja siis hakkab serveri versiooni tootma. Alates 2008, mis tulid uued asjad? Core, see sama, et meil graafilis kasutaliidest ei ole. Uuesti tuli tagasi read-only domain controller, mis teile pruugi peab midagi öelda. 2008 server versioonist alates tuli kasutusele PowerShell, mis on uus skriptimisliides. Hyper-V BitLocker, mis võimaldab krypteerida kätteid. Ja alates Vista SP1 ja server 2008. Vabandust. On IPv6 vaikimise paigaldatud ja prefeerd. Kui vähegi võimalik, suhtleb klient serveriga IPv6 kasutades. Ta võtab vaitmise endale IPv6 aadressi, IP-stack on täiesti ümber kirjutatud, see baseerub IPv6. Süsteemi nõuded. Ühe gigane prose, kui te kasutate 28, on te võimalik kasutada veel ka 32 biti tarkvara. R2-l seda enam ei ole. Mälu tahab 2008 vähemalt 0,5 giga, soovitav on 2 giga või rohkem. Jaa, on versiooni erinevused standard 4 giksi 2008 puhul, Enterprise Data Center 64 giksi ja siis nüüd 64 bitisel versioonil on vastavad näitajad siis standardi puhul 32 giksi ja Enterprise Data Center 2 tera. Nii. Tahab ta ketast, see pole ka üllatuseks olla. Nagu ma ütlesin, server 2008R2, ainult 64 bitti. Koolitajad on palunud põlvile, et tehke meile koolitamise jaoks 32 bitine versioon. Ma ei pea IT-kolledžis siis kasutama VirtualBoxi, ma saan kasutada VirtualBoxi, mis on kõik aldus, aga väiksem ikaldus. Ei. Microsoft ei teinud enam sellest server versioonist alates 32 bitist versiooni. Hästi lihtne asi. Miks? Keegi oskab öelda? Peamine põhjus. Kui 64 bitis platvormi on lihtsam turvata. Ja teine asi, 64 bitine platvorm toetab juba algusest peale rohkem kui 4 giga mälu. 32 bitisel platvormil tuleb selleks teha nõmedusi. Vaikusest ei taha seda teha. Mis 2008 M2 juures on hästi oluline, mida peaks teadma, on see, et on võimalik VHD pealt kutsuda. See tähendab seda, et ma võin oma füüsilise ketta peale kopeerida VHD ja oma füüsilise masina selle VHD pealt üles kutsuda. Sama asja võimalab muide Windows Server või Windows 7 Enterprise Ultimate.
Ja mis on veel oluline, minu jaoks kõige oluline, on see, et server 2008R2 ja PowerShell 2.0 on paikimise paigaldatud. Kui 2008 oli ka PowerShell olemas, siis see oli 1.0 ja seda ei olnud paikimise paigaldatud, see tuli ise järele sisse lülitada. 2008R2, out of box, teil on PowerShell 2.0 installeeritud hakka peal. See ei pea selleks täiendavad liigutuse tegema. Ehk Microsoft liigub selgelt sinna poole, et kui vähegi võimalik kasuta Core Editionit ja kasutada skriptimist. See on see, mille poole nii-öelda viimastel versioonidel selgelt liigutus. Veel üks oluline täiendus, 2008 alates tuli Core paigaldus, 2008 Core paigaldus ei võimaldanud kasutada .NET-i selles core paigalduses, mis tähendab seda, et serverit ei saanud kasutada ei ASP.NET-i hostimiseks, ega ei saanud kasutada ka PowerShell-i, mis on skriptimiskeel, mis baseerub .NET-i. 2008R2-st saate core versiooni ka PowerShell-i kasutada. Huge thing! DirectXS kui VPN-i sarnane uue põlguna lahendus, BranchCache kui lahendus enamus väike kontorite storage probleemile, eelkõige nende välisühenduse koormumisele. Need kaks märksõna, kes plaanivad teha serdieksamid, siis DirectXS ja BranchCache ümber käib päris suur löömine serdieksam. Süsteemi nõuded praktiliselt samad, nagu te näete, minimum mälukogus endiselt pool giga. Ärge palun tehke seda, ärge palun paigaldage Windows server 2008R2 masinasse, kus ta on pool gigrammi. See op-süsteem jookseb seal nagu kulda. Mitte üks serveri teenuse rakendus ei taha seal peal liikuda. Ärge palun tehke seda. See süsteemi nõue on ainult ühe lihtsal põhjusel selline. Ma ütlen, et ei taha siia suuremaid numbrid kirjutada, siis blogijad ja tehnikaajakirjanikud lähevad rõõmust lolliks, kui nad sellest kirjutada saavad, eks ole. Tänu sellele hoitakse need miinimumnõuded suhteliselt madalet. Aga in real life, ärge palun pange Windows serverit kastile, kus on kaks, no vähem kui 2 gigarammi. Te tahate seal kasti peal midagi teha ka, olge hea, et pange sinna 4 või 8 gigarammi. Teine palve teile, et kui te vähegi suudate kaasa, ärge paigaldage oma teenuse serverit füüsiliste masinate peal. Kõik vaatavad minu natuke, me jõuame näha, kui keegi taha rääkida. Mida palus, et me taha seda vastu rääkida? Jaa, aga küsige miks siis? Miks jah? Miks? Tahad sa vastata miks? Kui kõikil on midagi praegiks teha. Olete te paigaldanud füüsilise serveri riistvara peale op-süsteemi? Võtta. Kaua see puut aega võtab? Oleme. Jaa, tuleme mõõtis nõusudasega. Ma mõtle jah. Teeb ta alla 10 minutiga selle puudi ära? Ei tee vist. No jah, serveri enda initialiseerimine, seal on mingi hull algus, on mingi piossi ekraan. Seal on mingi serveri piossi initialiseerimist esimesed 3 minutit. Siis on RAID controller. Siis on kindlasti seal veel mingisugune BIOS mingil põhjusel pandud, mis ka veel initialiseerib. Ühel päeval tehakse veel korra siis ventilaatorite korduvkäivitus ja juba hakkaski puud peale, eks ole. 3,5 minutit. Ausalt, kui ma seda taga ootan, siis mul alati tundub, et see võtab tunde. Ja kui see üks kord tehtud on, siis selgub, et järgne update tuli, teeme veel ühe restardi, eks ole. Teine asja on see, et kui te arvate storage controllerite ja lit-teamingut toetavate võrguartidega, mida kaasajal servite peal kasutatakse. Ma saan mitu võrguarti ühendada loogiliseks üheks ühenduseks pakku ja nii edasi. Kui te arvate, et nendega on tõesti tore mängida, siis minge palun praktikale kuskile, kus te peate server riistvaraga kokku puutuma. Ma tean, et ma pean ühel masinal kogu raidimassiivi uuesti ehitama. Ma olen seda 3 kuud edasi lükkanud. Ma ei taha teha
Windowsi paigaldust füüsilisel masinal, see on vastik. Küll on virtual masinasse lihtne. Masin püsti, enamasti mul on meil toorik valmis, muudan selle kuidi ära, laadan masina püsti, juhendan toome, nii 3 minutit tehtab, mul on uus masin püsti, töötab. Kõik on hästi. Teine asi, mul on virtual masinad. Siis alati, kui ma hakkan mingisugust suurt lõljust tegema, saan ma teha snapshoti. Kui ma selle lõljusega hakkama ei saa, nii nagu ma nüüd kartsin, sest ma tegin snapshoti, saan ma selle snapshoti tagasi võtta. Kui mul on füüsilise masina peal, ma nutan ja ma teen kõigepealt selle minu silmis 2-tunnise puutimise, saan selle plaadi pealt üles, selle paigalduse käigus teen veel 4 puutimist. Ja 3 päeva pärast on mul täitsa töötuserver jälle. Ehk, kui vähegi võimalik, pange see virtualiseerimiskiht peale, kui vähegi võimalik, tehti see virtualiseerimiskiht Hypervis. Tõeliselt mõnus virtualiseerimiskiht, mis läheb järjest paremaks. Järgmises versioonis, kui te suudate minna Tartu kuulema seda Windows Server 8 ja Hypervis, võib olla hea loeng, kui te ei suuda sinna minna, vaadake, mis on pildil toimunud ja vaadake, mis nüüd juunis tekeidil selle koha peal räägitakse. Hyperv kui virtualiseerimisplatvorm tasub jälgimist. Seal on suured muutused tulemas. Ja sinna sisse tehke virtual masina. Me jõuame sinna, et minimaalselt 8 GB mälu, vähemalt 4 tuuma, istvaranne virtualiseerimine, need on need märksõnad, mida me täna taha vajame. Et see jutt tuleb pähe õppida, juhul keegi läheb tegema särdeksin päriselt. Siis on nii, et kui öösel keset tööd üles ajada, siis tahab tulema. Minimum nõud on sellised. See on üks asja, mida ma magus küsida lihtsalt. In real life, uurige, mis need tegelikult nõuded on, et midagi mõistlikult teha, need on märksa teissugused. Nii. Siia vaani küsimus. Hoopis teine jutt, mis on plaanisite kuulda, ei? Ei. Vaatame, kuidas meil masinatel läheb see nii. Nii, kuskil siin on... Näete, tegi restardi. Ja see masin tahtis, et ma vajutan vahepeal okei. Okei, vähemalt see 28R2 on elus. Rohkem mind ausalt öeldes hetkel ei huvitagi. Nii, okei. Kui me räägime serveri tootest ja räägime sellest, et Windows on Windows, miks me siis serveri toodet üldse kasutame? Miks me seda kleidi masinale hoia? Palju lihtsam know-how on suurem. Iga tehnika ajakiri on ka spetsialist enne. Vähemalt suudab produtseerida artikleid 10 põhjust, mis ma peaksin vihkama Windows 5, 10 põhjust, mis ma peaksin vihkama Windows 7, 50 põhjust, mis ma peaksin vihkama tulevat Windows 8, mis pole veel väljagi tulnud, eks ole. Miks ma serverit toodan? See on funksionaalsuste pärast, samas... Central management on ikkagi põhiline, või keskaldus? Mul on keskaldus serveri peal palju paremini varmustatud kui kliendi peal. Nõus. Ei tahab veel lisada midagi. Peamine põhjus, kus juures kui teda tahab, on juriidiline. Vähemalt ajalooliselt on juriidiline, sest oli aeg, millal klient ja server olid täpselt sama üks toode. Erinev sellised raha hulk. Mis te sellest maksu pidite? NT4 näiteks. Ja peamine piirang, mis teil on see, et kui te kasutate klienti enne Windows 7 aega, siis piirang on see, et te saate samas võrgus kasutada võrguteenuseid kuni 10 kliendil, siis te olete suunitud Windows Server rast. Litsentsi järgi ei lõppasuta, litsentsi järgi teil ei ole teist võimalust. Windows 7 on see kuni 20. Siis te olete sunnitud serveri osa. Põhiline põhjus on juriidiline. Teate küll. Et isegi kui te ei vaja neid serveri funksionaalsuseid, siis alates 20. Windows 7 kliendist 21. pool peate te serveri punkt. Kui olla mustvalgi, siis isegi samba serveri kasutamine selles environmentis ei ole legaal. Tõsi küll, Microsoftis töötavad ka inimesed, nad enamust ei tapa meid selle eest.
aga mustvalge pilt seal. Ja teine mõnus asi on tõesti funktsionaalsused, millest tuli korraks juttu, pead rollid. Ja rollid, mida me saame ühel Windows serveril kasutada tänase päeva seisuga, on Active Directory Certificate Service. Keegi on kasutanud? Ei ole. Väga hea, seni kui te suudate seda mitte kasutada, on väga hea. Sellest, et kõik need mehed, kes neid üles panevad, ma tean, et seda vabatahtlikult ei tee ja väga kaini peaga mitte. Tegemist on nimelt nii-öelda enda jaoks oma avaliku võtme infrastruktuuri üles ehitamise. See on vastik. Aga see on võimalik. Ja minu teada, minu arvast see toode tuli nüüd alates Enterprise tasemest. Siis on olemas kõige tuntum asja. On Active Directory Domain Services. Kui me räägime Windowsist, siis räägitakse Windowsi domainist. Te tahate Windowsi domaini kasutada, siis see on see roll, mis tuleb sisse nüüd. Kõige tähtsam asi, kui te selle rolli ära paigaldate, visaldest, siis see roll ei paigaldu. Seal on suur kollane kirje. Kuigi sa paigaldasid selle rolli, see masin ei tööta veel domaini kontrollerina, sa pead käivitama DC promo, et see hakkaks tööle. Ja 99,8% Dumbi useritest, kes kunagi on proovinud serverid Linux saada, on selle koha peal seisma jäänud. Teadke, et siin on paigaldus kohe etappiline. Active Directory Federation Services, see tuleb kindlasti Enterprise'ist. Federeerida ei ole võimalik standardid. Mis tähendab seda, et kui teil on kaks toredat Active Directory, mis on need domainid, Windowsi domainid, siis teil on võimalik neid kokku federeerida, panna neid domaine mingil määral üksteist usaldama. Jube lahe toode. Ma tean Eestis jube vähe vendi, kes selle kakku saavad. Aga tulevikus peavad nad selle kakku saama sellepärast, et enamasti juhtub see, et me hakkame mingil kombel kasutama pilveteenused. Noh, näiteks Office 365 ja nii edasi, nii edasi. Ja siis me ei taha, et meil oleks kaks eraldi kasutajate masinate autoritit. Me tahame, et meie pilve autoriti tuleks päriks meie lokaalsetelt kuule, kes see kasutaja on olemas, kes ma võin ta teenuse mitte lasta. Ja võt see on see koht, kus federeerimine muutub hästi oluliseks. Meie pilveteenuse mingisugune purk hakkab federeerima meie sisemist teenust või vastupidit. Me tahame seda käima saada. Active Directory Services tähendab seda, et ma võin oma AD ehk Active Directory Punchist teha LDAP-i serveri ühest koha pealt. Laiendada seda, mis kombel ma tahan nii edasi, et see Active Directoryse väga ei puutuks. Selleks on tehtud eraldi toode. Siis on olema selline tore asi nagu Active Directory Rights Management Services. Kui ta märkend, siis tegelikult on näiteks, et Change'i serveril on võimalik öelda, et seda kirja ei tohi printida. Noh, me võime kirja kirjutada sellise asja. Enamasti, kui inimene tahab seda printida, siis ikka väga printideks on. Jube hea oleks, kui meil oleks olemas võimalus tal füüsiliselt käsi väännata ja öelda, sina ei pea mitte printima seda kirja. Ja selleks on Rights Management Service, mis sellele kirjale paneb õigused juurde. Ainukene võimalus sellest pildist Windowsi masina taga midagi teha, on põhimõtteliselt teha monitoris pilt. Ja siis isegi screenshot sellel hetkel ei tööta. Screenshot ka ei tööta? Ei tööta. Kuidas see vahendab? Aga on. Sina oskab kinnitada? Kindlasti on. Sina oskab kinnitada seda? Jah. Et mina olen ka proovinud ja ei tööta. Isegi kinnitati tegemine ei tööta, kui see õigus on Rights Managementi kindlasti võitma. Aktiveerida teine ahend, siis teha. Jah. Et see Rights Management on süsteemne vahend, eks ole. See on see jutu mõte, eks ole. Ja kui me räägime turvalisusest, siis kõige suurem turvarisk on tavaliselt inimene. See Rights Management Service ongi nüüd selleks mõeldud, et see inimene kui turvaliik nii-öelda ära tahtma. Ta ei tööta 100%-liselt, inimene on lall, on kurade leidlik, eks ole. Nagu me kõik tõestanud oleme, vähemalt minu oma teelik elukavastel olen seda mitu korda tõestanud. Aga Rights Management on oluline kaitse siis infokorradele ettevõtte poole. Application server tähendab seda, et me siis saame oma serverist teha server, mis jooksutab mingisugust rakendust, eks ole. Sinna alla muulgus läheb näiteks .net ja need asja. Tehatseb server, ma loodan, et kõik, kes siin on, teavad, et see on dünaamiliste võrgusõlmede seadistamise protokolli teenus, oli midagi sellist äkki, või server. Mulle pälati meelest ära, et kes ei ikkagi on protokolli ja sellel on olemas server.
mis tähendab seda, et sellega on võimalik siis peamiselt IPv4 aadressi jagada, kui soovite, siis kõik läbi kuue aadressi jagada. See on üks asi, mille me kindlasti käime paneme täna. Siis on olemas nime server, mis töötab täitsa tavaliselt nagu nime server töötama peaks. Tõsi küll, selle vahega, et kui teil on Active Directory, siis reegne ta tahab need nime zoonid teha nii, et nagu Active Directory integreeritub, mis tähendab seda, et kogu see sünkroniseerimine ja selle DNS kirjate jagamine toimub siis samamoodi üle selle Active Directory infrastruktuuri. Siis on olemas WAP server, mis on Kesk-Euroopas ja Põhja-Ameerikas väga populaarne teenus, aga meie väga enam ei kasuta. On olemas eraldi file services. Hyper-V on eraldi roll. Siis on olemas selline tore asja nagu Network Policy and Access Services. Inimkeeles. See server või teenus roll, vabandust roll, võimallab teile oma Windowsi serverist teha võrgulüüsi, notiburgi, ruutari, VPN-i serveri, aga ka raadiusserveri. Ehk kui te tahate täna oma wifi purke juhtida, öelda, et võrku tee füüsilisse võrku pääsevad ainult tee masinad, millel on õidisertifikaat välja antud, mis kuuluvad domeeni, millel on updateid peal, nii edasi, nii edasi, siis see on see teemas, mida te tahate sügavalt juurde. Siis on print teenus olemas. Siis on olemas eraldi teenusena selline asja nagu Streaming Media Services, mis tegelikult küll uue Easy versiooniga natukene muutus. See on ka see põhjus, miks see R2-l on eraldi tõmmatav. Remote Desktop Services, mis asendas väga laialt tuntud olnud terminal serveri rolli kusjuures. See on üks valdkond, kus Windows Server 8 muutub palju. Ja kus muutus tegelikult juba palju 2008 R2 SP1 saadmise? Ehk. Kui te kasutate 2008 R2 SP1, siis juhtus kaks asja. Esiteks, Hyper-V-le tekis selline asja nagu dynamic memory, mis tähendab seda, et kui masin mingit mänuosa ei kasuta, siis korjatakse see, et ta käest ära jagatakse teistele, mis võimaldab teha masinaid, millel on just kui rohkem mälu käes, kui sul tegelikult mälu on neil anda. Ja teine torva asi, mis sellega tehti, oli selline asja nagu Remote FX, mis võimaldab kõik suku kena liikuvat meediat Remote Desktopi läbi välja suruda ja see kõik ei tapa ka su võrku ära. Tõsi küll, sa vajad sellest üsna hästi optimeeritud terminalibokse või siis täis Windowsit, mille seda klient seda välja kannab. Siis, jah, sama toode natuke väiksem funksionaalsusega, siis on terminal service. Siis on UDI service, mis on 2008, on olemas R2-l ei ole. See oli siis selleks, et oma igasuguseid toredeid veebiteenuseid välja reklaamida. Veebserver IIS. No, kui paljud teavad IIS-i kui veebiserverit? Cool. Tubli kolmandik, te olete hästi informeeritud seltskond. Reeglina, kui rääkida veebiserverist, siis kõik teavad ainult ühte asja, eks ole? Apache, Linux. Ei ole nii. IIS-75-st on Microsoft teinud roppu tööd, et IIS korralikult tööle saada. Et ta töötaks ka PHP rakenduse. Hostedes vähemalt sama efektiivselt kui Apache. Ta on hakkama saanud. Tasub proovida. Microsoft on top 5 arendajate hulgas Linuxil. Päriselt on tahavad PHP-d oma platformil juba hästi tööle saada. See töötab. Ja see töötab jumalikult kusjuures. Täiesti webinstaller plõks tehtud isenesest. Ja kohate täna isegi paremini kui Apache. Ei täh selle arvamuse eest. Tavaliselt arvatakse, et räägin mingisugust reklaami juttu. Ei, see on paremini. Aga teatud juttudel täna töötab IIS-75, eks ole, räägime sellest kõige uuemast. Töötab paremini kui Apache. Täiesti nõus. Windows Deployment Service, minu lemmik. Selle teeme täna tema, eks ole. Ehk
võimalus paigaldada Windowsi imidžeid, sest Windowsid on paigaldatavad imidži põhiselt, kujutisvaili põhiselt, alates Windows Vistast. On teil plaat, mille peal on üks kahe gigane vimvail ja natukene mudru. Selle vimvaili seest võetakse Windows ja pakitakse teie kettale lahti. Öeldakse, mis versioon ta on ja mis rollid sisse lülitavad. PDS annab teile selge juurde tiksi kuuli ja ikse eksu. Ja vastuste failide haldamise, imidži failide haldamise ja see on default roll juba standardil olemas. VSUS, asi, mis annab teie kontrolli alla update'id. Ja mida te ei taha tööle panna, kui teil ei ole plaanis need update'e haldama. Päriselt. Te pigem tahate, et nad töötaksid niisama, teeksid restarti siis, kui neile meeldib. Kui teil ei ole aega ega reaalset tahtmist VSUS-iga update haldama hakata, sest te ei taha seda rolli sisse nüüd. See tundub juba fancy. Ma saan isama update hallata. Kolmandal päeval raske enam ei viitsi. Mis sa teha? Nii et nüüd on see pausi koht juba. Kurat on jah. Nii. Jah. Sagi kõik. Kas me teeme nüüd pausi ja siis hakkame näppudega näppima midagi? Ei saa. Tule alt külmaks. Okei, teeme siis ühe pausi ja me peame oma salvestuse seisu panema.